City Railway Station Medan, stasiun kereta api pertama di Indonesia yang disediakan untuk akses ke bandara. Stasiun terbagi atas 3 bangunan. Bangunan City Railway Station 1 di lantai 2 terdapat tempat pembelian tiket kereta api. Sedangkan bangunan City Railway Station 2 berfungsi sebagai area keberangkatan menuju stasiun Kuala Namu di Bandara Kuala Namu. Bangunan City Railway Station ketiga merupakan jalan keluar utama dan area penjemputan. Disediakan Sky Bridge untuk pindah dari satu bangunan ke bangunan lain. Layanan yang ada di City Railway Station antara lain toilet gratis, Wi-Fi spot, kafe dan restoran, musola, ruang menyusui. Selain itu, kami sediakan juga transaksi yang mudah atau easy transaction, layanan membeli tiket dengan debit, credit card, dan kartu prepaid. Kami juga menyediakan hotel bagi pengguna jasa yang ingin beristirahat. Khusus untuk tiket, kami memiliki vending machine. Bagaimana cara membeli tiket di vending machine? Cek jadwal keberangkatan kereta api. Cek ketersediaan kursi. Pilihlah stasiun tujuan. Pilih jadwal kereta api. Masukkan jumlah penumpang. Pilih jenis pembayaran. Letakkan kartu atau gesek kartu di mesin pembaca kartu. Tiket akan keluar otomatis. Semuanya tentu tidak akan lengkap tanpa armada kereta yang siap guna. Jarak tempuh antara stasiun Medan dengan stasiun Bandara Kuala Namu adalah kurang lebih 28 km dengan waktu tempuh 30 sampai 35 menit. Dengan total luas 10.000 meter persegi, stasiun Bandara Kuala Namu adalah stasiun pertama di Indonesia yang terkoneksi langsung dengan bandara. Terdiri atas lantai 1 untuk keberangkatan dan kedatangan. Lantai 2 adalah akses menuju bandara. Fasilitas yang diberikan antara lain Wi-Fi, toko retail, kafe, toilet gratis, musola, dan ruang menyusui. Fasilitas dan layanan yang lengkap dari stasiun kami adalah komitmen kami kepada pengguna jasa PT KAI.